Good morning, class. Today we are going to learn next part of our second lesson, non-infectious disease. In our previous video, we have learned about the infectious disease. Those are spread by the contacts, we can say, or if the person is in contact, or there are some responsible pathogens are there which are responsible for the spread of that particular disease. Now the second part is the non-infectious disease. Come on a page number 10. Can you tell why the animal cages and their living place should not be near the kitchen? Animal cages, प्राण्यांचे पिंजरे, and their living place म्हणजे अशी ठिकाणं जिथे ते राहतात. वाय द ॲनिमल केजेस अँड देअर लिव्हिंग प्लेस शुड नॉट बी नियर द किचन. ह्या सगळ्या गोष्टी किंवा हे पिंजरे आणि त्यांची राहण्याची ठिकाणं आपल्या स्वयंपाकघरापासून दूर का असावीत किंवा स्वयंपाकघराच्या जवळ का असू नयेत. And depending upon which symptoms rabies can be identified. Which are the symptoms of the rabies? Which symptoms are useful to identify the rabies? So try to write the answer of these two questions and come on a next point. Non-infectious disease. Disease which do not occur through infections and body contact are called non-infectious disease. Such diseases arise in human body itself due to certain reasons. That is the definition of a non-infectious disease. Disease which do not occur through infection. असे रोग जे इन्फेक्शनमुळे पसरत नाहीत आणि बॉडी कॉन्टॅक्ट्समुळे पसरत नाहीत. They are called as a non-infectious disease. Such diseases arises in human body itself due to certain reasons. हे जे डिसीज असतात नॉन इन्फेक्शियस डिसीज ते ह्युमन बॉडीमध्ये काही कारणामुळे स्वतः उद्भवतात बिकॉज ऑफ अ सर्टन reasons. First, cancer. Uncontrolled and abnormal cell growth is called a cancer. Uncontrolled म्हणजे जी कंट्रोल होऊ शकत नाही अँड abnormal जी एकदम विचित्र किंवा नॉर्मलपेक्षा वेगळे आहे अशी सेल ग्रोथ. वी नो जनरली दॅट in all living things all cells are growing continuously and growth is our basic characteristic, but because of some reasons what happens, some cells are start to grow uncontrollably and abnormally and it make a group or a lump of a cancerous cell called as a malignant tumor. तर काय होतं, अशा सेल्स वाढत जातात आणि त्यांची ग्रोथ अनकंट्रोल असल्यामुळे त्या ग्रुप किंवा लंप बनवतात. त्याचा एक ग्रुप किंवा गाठीसारखा भाग आपल्या शरीरामध्ये तयार होतो अँड विच इज अ मॅलिग्नेट कॅन्सर वी कॅन से. हा जो प्रकार आहे कॅन्सरचा जो आपल्यासाठी घातकसुद्धा असू शकतो. कॅन्सर कॅन बी ऑकर इन व्हेरियस ऑर्गन्स लाईक अ लंग्स, माउथ, टंग, स्टमक, ब्रेस्ट, युटेरस, स्किन अँड टिश्यूज लाईक अ ब्लड. तर these are the various organ of the body in which a cancer can occur. लंग, फुफ्फुस, माउथ, टंग, तोंडाचा कॅन्सर किंवा जिभेचा कॅन्सर, पोटाचा कॅन्सर, ब्रेस्ट और युटेरस, स्किन टिश्यूज, स्किन अँड टिश्यूज लाईक अ ब्लड. So all these are the organs where cancer can be occur. Reasons: consumption of a tobacco, gutka, smoking, alcoholism, lack of a fiber content or fruit and leafy vegetables in a food, excessive consumption of a junk food like a pizza, burger, etc. are some of the many possible reasons. Heredity may also be a reason. So these are the reasons of the occurrence of a cancer. The most probable reason is a consumption of a tobacco, gutka, smoking and alcoholism. All these addictions can be trends in the ऑकरन्स ऑफ द कॅन्सर. या सगळ्या गोष्टींमुळे कॅन्सर होण्याचा धोका जास्त संभवतो. ॲज वेल ॲज लॅक ऑफ अ फायबर कंटेंट लाईक अ फ्रूट अँड अ लिफी व्हेजिटेबल्स. वी ऑल नो दॅट fruits and leafy vegetables having so much fiber content in it, and if there is a lack of a fiber content food in your meal, then it is also become the cause of the occurrence of a cancer. Again, the excessive consumption of a junk food like a pizza, burger, etc. Junk food means food which is having no nutritious value we can say. जे खाल्ल्यावरती तुम्हाला पोट भरल्यासारखं वाटतं पण त्याच्यातून तुम्हाला 0% न्यूट्रिशन्स मिळतात. सो एक्सेसिव्ह मीन्स रेग्युलरली इफ यू आर कन्झ्युमिंग जंक फूड then it also be a cause of the occurrence of the cancer. Are the some
of the many possible reasons. Means there are so many possible reasons of the occurrence of a cancer, but these are the most probable, we can say, or they are the important. Heredity also may be a reason. Heredity means if anybody is having cancer, then it might be possible that in that person's next generation might be caused by the cancer. Heredity is also one of the reason. Symptoms: chronic cough, hoarse voice, difficulty in a swallowing. सो क्रोनिक कफ, खूप जास्त प्रमाणात खोकला, होर्स व्हॉइस म्हणजे घोगरा येणारा किंवा कर्कश येणारा असा आवाज, अँड डिफिकल्टी इन अ सोलोईंग. सोलोईंग इज द प्रोसेस दॅट टेकिंग समथिंग अंडर युअर थ्रोट किंवा गिळणे. तर या सगळ्या प्रोसेसमध्ये डिफिकल्टी येते किंवा अवघडपणा जाणवतो. इनक्युरेबल स्कार अँड इन्फ्लेमेशन. इनक्युरेबल म्हणजे जे बरे न होणारे असतात असे डाग, ॲज वेल ॲज द इन्फ्लेमेशन. इन्फ्लेमेशन इज on the particular part of part of your body, any part of your body, there is a swelling or a rashing or a pain, so that is a inflammation. जळजळ होते शरीराच्या भागांवरती. लम्स इन द ब्रेस्ट. लम्स म्हणजे याचा अर्थ आपण जनरली गाठ असं घेऊ शकतो. लम्स इन द ब्रेस्ट. अँड अनएक्सप्लेन्ड वेट लॉस. अनएक्सप्लेन मीन्स ज्याचं कारण तुम्ही सांगू शकत नाही. बिकॉज ऑफ सम रिझन्स देर इज अ weight loss. So these are the symptoms of the cancers. Do you know modern diagnosis and a treatment of a cancer? Various techniques like a CT scan. CT scan is a computer tomography scanning, or MRI, magnetic resonance image, mammography, biopsy are used in the diagnosis of a cancer. So all these are the various techniques which we are using for the diagnosis of a cancer. In a case of a treatment, along with the conventional methods like a chemotherapy, radiation therapy and surgery, modern techniques like a robotic and a laparoscopic surgery are also followed. These are the conventional methods of the diagnosis, we can say, which are a chemotherapy and the radiation therapy or a surgery. With that all conventional types, we can use the robotic and a laparoscopic surgery also. Always remember, controlled diet helps to prevent some type of a cancer. Physical exercise along with a modern treatment is more beneficial to cure the cancer. Avoid addiction like a tobacco, chewing and a smoking. Controlled diet म्हणजे तुमचा सकस आहार, तुमच्या आहाराच्या योग्य पद्धती काही प्रकारचे कॅन्सर प्रिव्हेंट करायला किंवा त्यांच्यापासून दूर ठेवायला आपल्याला मदत करतात. फिजिकल एक्झरसाइज इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट. रेग्युलरली यू हॅव टू एक्झरसाइज समटाइम्स, अँड अ मॉडर्न ट्रीटमेंट इज अ मोर बेनिफिशियल. फिजिकल एक्झरसाइज विथ अ मॉडर्न ट्रीटमेंट इज अ मोर बेनिफिशियल फॉर द क्युअर ऑफ अ कॅन्सर. अँड to stay away from the cancer, it is a necessary that avoid addiction like a tobacco, chewing and a smoking, etc. Discuss the control of a cancer and prepare poster for the displaying in a classroom. So this is your task. Discuss the control of a cancer and prepare a poster for displaying in a classroom. This is your activity. Make a poster to display in our classroom after Diwali based on the cancer. Next, can you tell, do you remember any person drinking a sugar-free tea or avoiding consumption of sweets? What may be the possible reasons for this? तुमच्या घरी आजी आजोबा किंवा मोठी माणसं असतात, and sometimes so many peoples are there which like to drink sugar-free, or they use sugar-free in their tea, or अवॉइड कन्झम्पशन ऑफ स्वीट्स. जे जनरली स्वीट्स खात नसतात, गोड खाणं अवॉइड करतात. हे लोक असं का करत असतील असं तुम्हाला वाटतं? सो देर आर सम रिझन्स रिगार्डिंग टू द कन्झम्पशन ऑफ स्वीट्स. दॅट इज अ डायबिटीज. The hormone insulin produced in a pancreas controls the level of sugar glucose in the blood. We all know that we generally have glucose in our diet, and that glucose having the particular level in the blood. When that glucose level in the blood disturbs, it tends to the diabetes, and that blood glucose level is maintained by the pancreas. The hormone insulin, which is secreted by pancreas, maintain
that level of a sugar glucose. But if there is any problem in the secretion of that insulin in the pancreas, the level of glucose in the blood disturbed, or the glucose level cannot be controlled in the sugar, and this disorder is called as a diabetes. इन्सुलिन पॅनक्रियाजमधून सिक्रेट होणारं जे इन्सुलिन असतं ते काय करतं तर तुमची ब्लड शुगर लेवल जे आहे, ग्लुकोज लेवल जे आहे ती मेंटेन करत असतं. इफ देअर इज सम प्रॉब्लेम इन द सिक्रेशन ऑफ इन्सुलिन, तर काय होतं इन्सुलिनच्या सिक्रेशनमध्ये जर काही प्रॉब्लेम झाला किंवा बिघाड झाला तर मग ब्लड शुगरची जी लेवल आहे ती कंट्रोल होत नाही, अँड दॅट टेंड्स टू द डिसीज डायबिटीज. Symptoms which cannot be ignored: frequent urination at a night and increased obesity or a weight loss. असे सिम्टम्स ज्याला आपण अवॉइड करू शकत नाही किंवा विच आर द मेन सिम्टम्स वी कॅन से ऑफ द डायबिटीज, दॅट फ्रिक्वेंट युरिनेशन ॲट अ नाईट. रात्रीच्या वेळेला खूप वेळा युरिनेशनची इच्छा होणं किंवा युरिनसाठी जावं लागणं. सो दॅट इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट सिम्टम. अँड इन्क्रीज्ड ओबेसिटी ऑर अ वेट लॉस. एकतर वजन वाढतं खूप जास्त किंवा वजन कमी होतं. रिझन्स फॉर अ डायबिटीज: हेरिडिटी, ओबेसिटी, लॅक ऑफ फिजिकल एक्सरसाइज अँड मेंटल स्ट्रेस. दीज आर द रिझन्स वी कॅन से फॉर द डायबिटीज, कॉज ऑफ अ डायबिटीज. हेरिडिटी: जर if anybody having diabetes, then it is a possibility that the next generation of that particular person will have diabetes. Or the obesity is the excessive weight, we can say. If the person is too fat, then there is a possibility of the diabetes. Lack of a physical exercise: if you are not taking physical exercise compulsory and regularly, then there is a possibility of a diabetes. And the mental stress: we know that nowadays mental stress is a very huge problem worldwide. जर खूप जास्त मेंटली स्ट्रेस्ड असाल तुम्ही किंवा काही मानसिक त्रास असेल तर त्यामुळे सुद्धा डायबिटीसची शक्यता असते. प्रिव्हेंटिव्ह मेजर्स: फॉलोविंग द प्रॉपर डाएट, मेडिसिन अँड एक्सरसाइज अंडर द सुपरविजन ऑफ अ डॉक्टर हेल्प्स टू कीप डायबिटीज अंडर कंट्रोल. प्रिव्हेन्शन मेजर म्हणजे घ्यायची काळजी. जर प्रॉपर डाएट, औषधं आणि व्यवस्थित एक्सरसाइज किंवा व्यायाम तुम्ही करत असाल अंडर द सुपरविजन ऑफ अ डॉक्टरी सल्ल्याने ह्या सगळ्या गोष्टी तुम्ही करत असाल तर तुम्ही डायबिटीस नक्कीच कंट्रोलमध्ये ठेवू शकता. सो वॉच दिस व्हिडिओ केअरफुली, लर्न. इफ यू हॅव एनी प्रॉब्लेम मेसेज मी, अँड डोंट फॉरगेट टू सबस्क्राईब द चॅनल. थँक्यू.